ס'האלט מיט די גמרא, דף נ"ז עמוד א', צוויי שורות פון אויבן, ההיא נשתברו רגליה, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, למען די חודש'ליכע sponsor רבי צבי יודא פולמאן, לעילוי נשמת זיין טאטע הרב הגאון רבי עזריה זישע ברב משה אירי עליו השלום. שטאנען די משנה, נשתברו רגליה, האבן די פיס פון די פייגל האבן זיך צובראכן, מ'רעדט דא וועגן פייגלעך, טרייפות פון פייגלעך, איז עס כשר. דערציילט די גמרא, ההיא צנא דאינקירא, ס'איז געווען א basket פול מיט פייגלעך וואס די פיס זענען צובראכן געווארן. נאר מ'רעדט דא אויף א אופן אז ס'איז נישט געווארן קיין טרייפה וועגן די פאל, נאר כ'ווייס געווען אויף א certain פלאץ ווי די ביינער זענען נישט ארויסגעקומען, אדער מן ארכיבה אין די קני area, whatever, ס'איז נישט געווארן קיין טרייפה. דאתו לקמיה דרבא, מ'האט עס געברענגט פאר רבא, רבא זאל פסק'נען. בדקיה רבא האט רבא עס געטשעקט, בצומת הגידין, די צומת הגידין דארטן די ligaments, ואכשריה און ער האט געזאגט ס'איז כשר. so די מעשה ווייזט אז ווען ס'דא א צובראכענע פיס ביי א פייגל דארף מען טשעקן די צומת הגידין, right? רבא האט עס דאך געטשעקט, און טאמער ס'איז גאנץ איז עס כשר. אמר רב יהודה אמר רב, שמיטת יד בבהמה, טאמער די ביין פון די front פיס פון די פייגל האט זיך ארויסגערוקט פון די connection צו די פלייצע, כשרה איז עס כשר. שמיטת ירך בבהמה, טאמער די ירך פון קומט ארויס פון די בהמה דעמאלס איז עס א טרייפה. שמיטת ירך בעוף, טאמער די hind פיס, כ'ווייס ווי מען זאל רופן וועלכע פייגל האט hind פיס, I guess דאס איז די פליגל דאס איז די פיס, טרייפה איז א טרייפה. שמיטת כף בעוף, טאמער די ביין פון די זרוע פון די פלייץ, I guess פון די פליגל קומט ארויס פון פלאץ, טרייפה איז א טרייפה, ווייל חיישינן שמא ניקבה הריאה, היות ס'איז אזוי close צו די לעבער, בין איך חושש קען זיין די לעבער די לינגען האט באקומען א לאך און דעמאלס וועט זיין א טרייפה. שמואל אמר תיבדק, טשעקט עס די לינגען צו זען טאמער ס'דא א סימן פון א לאך, און טאמער זעט נישט קיין סימן פון א לאך דעמאלס איז עס כשר. וויאזוי קען מען עס טשעקן? מען לייגט אריין א straw אריין אין די wind pipe פון די פייגל, נאר מען קען עס נישט טון אן א straw ווייל ס'איז זייער זייער דין, right? די גאנצע wind pipe פון א פייגל איז נישט קיין גרויסע זאך. טאמער ס'גייט ארויס לופט ווייסט עס ס'איז דא א לאך, טאמער ס'קומט נישט ארויס קיין לופט ווייסט עס ס'איז כשר. וכן אמר רבי יוחנן תיבדק, מען קען מאכן א טעסט און טעסטן די לינגען. חזקיה אמר אין ריאה לעוף, ס'איז נישטא קיין לינגען פאר א פייגל. רבי יוחנן אמר יש לו, ס'איז יא דא א לונג, וישנה כעלה של ורד בין הגפיים, ס'זעט אויס אזוי ווי א א red rose צווישן די פליגלעך, so די לונגען פון א בהמה איז מער pink, די די ווענט פון די לונגען זענען זייער זענען פון א פייגל זענען זייער דין און זייער רויט, ביי א בהמה איז עס pink און סאך דיקער. מאי אין ריאה לעוף, חזקיה האט געזאגט, ס'איז נישטא קיין לונגען פאר א פייגל, וואס מיינט דאס? אילימא דלית ליה כלל, ס'איז גארנישט דא קיין לונגען והא קא חזינן דאית ליה, מאך אויף א chicken אז ס'זעהן ס'דא לונגען, אלא נאר וואס דען דלא מיטריף ביה, א פייגל ווערט נישט קיין טרייפה וועגן א לאך אין די לונגען. פרעגט די גמרא ס'קען נישט זיין, והא תנא לוי, לוי האט געלערנט א ברייתא אז טרייפות שמנו חכמים בבהמה כנגדם בעוף, any טרייפה וואס דו טרעפסט ביי א בהמה, זאלסטו וויסן ס'איז א פראבלעם ביי א פייגל as well. יתר עליהן, אויב די פייגל האט מער טרייפות, אז נשברה עצם, טאמער די ביין פון די skull ביז די קרום של מח, ביז די cartilage פון די מח, אף על פי שלא ניקב קרום של מח, even though די cartilage איז גאנץ, ביי א בהמה וועט עס זיין כשר, אבער ביי א פייגל וועט עס זיין טרייפה, so די פייגל האט מער טרייפות ווי א בהמה. זעהן מיר פון די ברייתא אז א פייגל, similar צו א בהמה, ווערט יא א טרייפה טאמער ס'דא א לאך אין די לונגען. אלא זאגט די גמרא, חזקיה האט געמיינט צו זאגן אין לו לא לינפל, דארפסט נישט טשעקן די לונגען טאמער ס'איז נישט ווען ס'פאלט אראפ פון די דאך, so even though ביי אזא פאל דארף מען טשעקן די בהמה, די פייגל, טאמער די שדרה איז געבליבן גאנץ, טאמער די חוט השדרה איז געבליבן גאנץ, די לונגען דארף מען נישט טשעקן. ולא ליחמר, און אויך דארף מען נישט טשעקן טאמער ס'איז אריינגעפאלן אין פייער, וואס even though ביי אזא פאל דארף מען טשעקן די inside organs צו מאכן זיכער ס'האט זיך נישט געטשעינדזשט די color, דארף מען אבער נישט טשעקן די לונגען טאמער די לונגען האבן זיך געטשעינדזשט די color. מאי טעמא? אמר רב חנא, הואיל ורוב צלעותיה מגינות עליה, די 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 ביינער פון די ribs פראטעקטן אויף די אלע פלעצער ממילא דארף מען נישט מורא האבן. פארוואס טאקע איז עס אנדערש? so ווען מען בויט א בילדינג, יא די חברה דא אין construction קען מיר דיר צוהעלפן, מען בויט א בילדינג וועלכע וועג לייגט מען די two by four? ווען מען בויט א סוכה, ס'איז דא א שמאלע זייט און א ברייטע זייט, וועלכע וועג לייגט מען די two by four צו carry ען די weight? די שמאלע זייט איז פון אויבן און די ברייטע זייט איז שטייענדיג, right? usually איז עס, די ברייטע זייט איז vertical. די ברייטע זייט איז vertical, פארוואס? ווייל דאס קען פארנעמען סאך מער weight. די זעלבע זאך אז מען קוקט די ביינער פון א מענטש אדער א בהמה, די ribs איז אויכעט, די הויכע זייט איז vertical, די הויכע זייט איז vertical, so ממילא איז די inside organs זענען סאך מער exposed ווייל ס'קען דורכגיין דורך די rib cage און אנקומען צו די really צו די גרויסע organs. now אינטערסאנט, דער פייגל'ס breathing system איז completely אנדערש ווי א מענטש, כ'האב עס נאכגעקוקט אין היינטיגע זמנים זאגן זיי אויך אזוי, אונז אטעמען אין א two phase process, מען נעמט אריין און מען בלאזט ארויס, ס'איז צוויי אנ, מען קען נישט טון ביידע צוזאמען, יא קענסט נישט ארייננעמען און ארויסבלאזן אויף איין מאל, מה שאין כן דער פייגל קען יא אויף אין איין פעולה. קען ארייננעמען און ארויסבלאזן. פארדעם א מענטש, א בהמה, eventually ווערט אויסגעמוטשעט ווען ער טוט זיין לויפן. פארוואס? ווייל ער הייבט אן אטעמען, די הארץ הייבט אן קלאפן, די לונגען הייבן אן גיין שנעלער, ער קען נישט נאכקומען, he has to stop. די פייגל קען פליען טויזענטער מיילן אין א צי. קען פליען across Europe ביז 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 אפריקע און די קאלטע לענדער מיט א קליינע break. פארוואס? ווייל די breathing process גייט אן simultaneously, ממילא ווערט ער נישט אויסגעמוטשעט. so די פייגל, די chicken, זיינע ribs זענען אין די ברייט, אנדערש ווי די two by four, נישט די שמאלע זייט שטייניג, נאר די ברייטע חלק איז אין די ברייט, so ממילא קומט אויס ס'איז סאך ווייניגער exposed. די לונגען זענען סאך מער protected ווייל רוב פון די space איז צוגעדעקט. וואס? די לעכער זענען סאך שמאלער. האט רבי דוד שמואל געוואלט זאגן א סברה אז קען זיין די נפלאות הבורא איז ווייל ס'דארף נישט אזויפיל expand ען, דארף נישט האבן אזויפיל space צו expand ען, קען עס זיין מער protected. א מענטש און א בהמה וואס דארפן האבן פלאץ צו expand ען, איז דא סאך מער לעכער, האט ער פלאץ צו expand ען. אבער מ'זעט די גרויסע נפלאות הבורא, די חכמה, anybody חוץ פון די אייבערשטער האט דאס נישט געקענט טון. רבי אביגדור מילער וואלט געטאנצן מיט דעם. זאגט די גמרא, והא אמר רבי יוחנן, והא מדאמר רבי יוחנן, היות רבי יוחנן האט געזאגט אלס א ענטפער צו יחזקי אז יש לו, ער האט א לונג, וישנה כעלה של ורד בין הגפיים, ער זאל צווישן די פליגלעך איז ער רויט א שטארקע red rose, מכלל דחזקי סבר דלית ליה, ער האט בכלל נישט קיין לונגען. doesn't make sense, אלא אמר אמרי במערבא, משמיה דרבי יוסי ברבי חנינא מדבריו של בריבי פון די נאמען פון די גדול הדור דאס איז חזקיה, ניכר שאינו בקי בתרנגולת, ס'איז אביסל אזא א derogatory לשון, obviously ער איז נישט קיין גרויסע מומחה ער ווייסט נישט די מציאות און ממילא פארדעם האט ער נישט געוואוסט אז ס'איז נישטא קיין לונגען פאר, ער האט געזאגט אז ס'איז נישטא קיין לונגען פאר א פייגל but ס'איז זיכער יא דא לונגען פאר א פייגל, ער איז פשוט נישט געווען אזוי באהאווענט מיט די הלכות, נישט קיין קשיא, ס'דא רבנים וואס זענען מומחים אין דיני טהרה, ס'דא מומחים אין דיני הכשרים, יעדער איינער האט זיין specialty. נאר רבי יהודה האט געזאגט אין נאמען פון רב אז ווען די ירך קומט ארויס ביי א פייגל ס'איז ארויס פון די socket איז עס א טרייפה. אמר רב הונא אמר רב שמיטת ירך בעוף איז כשרה, ער דינגט זיך מיט די שיטה. אמר ליה רבה בר רב הונא לרב הונא האט רבה בר רב הונא געזאגט צו זיין טאטע רב הונא וויאזוי קענסטו לערנען בשם רב וואס איז כשר והא רבנן דאתו מפומבדיתא די רבנן זענען געקומען פון שטאט פומבדיתא אמרי אז רב יהודה משמיה דרב אמר שמיטת ירך בעוף איז טרייפה וויאזוי קענסטו זאגן ס'איז כשר? אמר ליה האט רב הונא געזאגט ברי מיין טייער קינד נהרא נהרא ופשטיה ס'דא פארשידענע וועגן אזוי ווי ווען דו קוקסט אויף די טייך טיילמאל איז עס מיט א מורא'דיגע שטורעם טיילמאל איז עס זייער רואיג אזוי אויך רב האלט אז ארויסנעמען די ירך ביי א פייגל איז כשר אבער ווען רב איז געקומען צו פומבדיתא ער האט געזען אז דארט איז די מנהג המקום אז מען האלט ס'איז טרייפה ממילא האט ער געשוויגן ער האט זיך נישט געדינגען מיט זיי די מנהג המקום איז מחמיר צו זיין I have no issue with it. נאר רב יהודה וואס האט געוואוינט אין פומבדיתא האט געזען רב שווייגט, אה, שתיקה כהודאה, מסתמא האלט ער אויך אזוי, האט ער גענומען פון די מעשה אז רב האלט ס'איז א טרייפה, אבער בעצם האט רב געהאלטן אז ס'איז מותר. אזל רב אבא, אשכחיה דרב ירמי' בר אבא דקא בדיק בצומת הגידין, רב אבא האט געטראפן רבי ירמי' בר אבא ווי ער טשעקט די צומת הגידין פון א פייגל, ס'איז געווען א injury צו די פיס, ער האט געוואלט מאכן זיכער די צומת הגידין איז גאנץ. ער געוואוינט אין מאנרא, יא. אמר ליה האט רבי אבא געזאגט צו רבי ירמי', למה ליה למר כולי האי, פארוואס מוטשעסט דיך צו טשעקן די צומת הגידין? והא רב הונא אמר רב, שמיטת ירך בעוף כשרה, so אפילו אויב ס'איז ארויסגענומען אינגאנצן איז עס כשר, איז זיכער נאר די צומת הגידין זענען ארויס איז זיכער כשר. אמר ליה האט רבי ירמי' בר אבא געזאגט, אנא מתניתין ידענא, איך ווייס פון א משנה וואס איז משמע פון די משנה אז די פייגל דורך דעם וועט ווערן א טרייפה. אונז האבן געלערנט אין א משנה, בהמה שנחתכו רגליה מן הרקיבה ולמטה, בהמה וואס מ'האט אפגעהאקט די פיס פון די knie און ווייטער, כשרה איז עס כשר, מן הרקיבה ולמעלה, above די knie, again, לאמיר זאגן די פיס איז א צוויי פיס הויך, so פון די knie איז דא א פיס left, so ער האט אפגעהאקט ביז די קני, ס'איז געבליבן איין פיס, איז עס כשר, ער גייט ארויף נאך העכער, ס'איז געבליבן א האלבע פיס, האט ער אראפגענומען א האלבע thigh, איז עס כשר? How could that be? מן הרקיבה ולמעלה איז עס פסולה איז עס פסול. וכן כש, I'm sorry פארקערט, so again, טאמער ס'איז געווען מן הרקיבה ולמטה איז עס כשר, מן הרקיבה ולמעלה איז עס א טרייפה. וכן כשניטל צומת הגידין, even though מ'האט נישט געשניטן די ביין איז די בהמה א טרייפה. ואמר רב עלה, פאר די reason פארוואס דו ביסט surprised, איז וואס די גמרא גייט פרעגן. ואמר רב עלה, וכן בעוף די זעלבע הלכה איז ביי א פייגל אויך, טאמער מ'האט ארויסגענומען די צומת הגידין איז עס א טרייפה. פרעגט די גמרא, אי הכי אויב אזוי קשיא דרב אדרב, אויף די משנה, ס'איז דא א סתירה פון רב אויף די משנה. די משנה זאגט דארטן אז א פייגל וואס מ'האט אפגעהאקט די גידים, די צומת הגידין, איז א טרייפה. און דא האט ער געזאגט אפילו מ'האט אוועקגענומען די ירך איז ארויסגעקומען וואס איז סאך העכער, איז נאך אלץ כשר. אישתיק האט ער געשוויגן ער האט אפילו נישט געענטפערט, he didn't respond. אמר ליה האט רב אבא געזאגט צו רבי ירמי' בר אבא דילמא שני ליה קען זיין ס'דא א חילוק בין שמיטה לחתיכה טאמער ס'איז ארויס פון פלאץ versus ווען ס'איז אפגעהאקט אינגאנצן, טאמער א פייגל איז טאמער א אבר איז ארויס פון פלאץ, די פיס איז ארויס פון פלאץ און ס'איז געווארן פארשימלט דארט אין די גידים, איז כאילו ס'איז אינגאנצן ארויס. אבער ס'איז נאך אלץ דא א חילוק, היות ס'איז שמיט. ביי די פלאץ ווי ס'דארף זיך connect ן, ביי שניידן די צומת הגידין איז נישט קיין פלאץ פון א joint, so ווען ס'גייט ארויס פון פלאץ, even though ס'איז כאילו ס'איז נישט דארט, איז נאך אלץ כשר ווייל ער קען נאך לעבן, אבער ווען ס'איז אפגעהאקט ס'איז געשניטן, דעמאלס איז עס די פייגל א טרייפה ווייל ער קען נישט אזוי לעבן. אמר ליה האט רבי יעבער געזאגט רב really דו ביסט אזוי excited? ואת מפרשת שמעתתיה דרב דו מיינסט דו האסט דא מגלה געווען דו האסט דא אנטדעקט וואס רב האלט? בפירוש אמר רב, רב האט בפירוש אזוי מסביר געווען so you don't get credit for this. רב האט געזאגט שמיטה טאמער ס'איז ארויס פון פלאץ ביי א פייגל אפילו טאמער נאר די ירך איז ארויס פון פלאץ כשרה איז עס כשר, חתיכה טאמער ס'איז אפגעשניטן אפילו נאר די צומת הגידין פסולה איז עס פסול. ואל תתמה זאלסט נישט פרעגן די קשיא וואס יאסי האט דא געפרעגט אז א פגיעה אין די ירך אליינס איז גרינגער ווי א פגיעה אין די lower part פון די פיס, שהרי חותכה מכאן מתה, מ'זעט במציאות אמאל מ'שניידט פון די פלאץ וועט עס שטארבן, חותכה מכאן וחיתה און א צווייטע פלאץ עט עס בלייבן לעבן. אויב אזוי ס'האט נישט צוטון מיט קיין סברות ס'איז א מציאות'דיגע זאך, מ'קען נישט פרעגן פון איין פלאץ אויפן צווייטן. כי סליק רבי אבא, רבי אבא איז ארויף קיין ארץ ישראל, אשכחיה לרבי זירא דיתיב וקאמר האט געטראפן רבי זירא ווי ער זיצט און זאגט אמר רב הונא אמר רב, שמיטת ירך בעוף טריפה, פארקערט ווי אזוי מ'האט געזאגט אויבן, אויבן האט ער געזאגט בשם רב אז שמיטת ירך העוף איז כשר און אויבן האט מען געזאגט אז ס'איז א טריפה. פארקערט דא האט ער געזאגט אז ס'איז א טריפה אויבן האט מען געזאגט אז ס'איז כשר. אמר ליה האט רבי אבא געזאגט חיי דמר, ס'איז א לשון שבועה אין די לעבן פון רבי זירא, מיומא דסליק מר להכא, פון די טאג וואס רבי זירא איז ארויפגעקומען קיין ארץ ישראל און איך בין געבליבן אין בבל נ"ז עמוד ב', הוה לה פתחון פה קמיה דרב הונא, האבן אונז געדארפט רעדן וועגן די ענין, ושאליניה אונז האבן אים געפרעגט וואס ער האלט ואמר לן און ער האט אונז גע'פסק'נט, שמיטת ירך בעוף כשרה טאמער די ירך איז ארויס איז עס כשר. האט ער ווייטער דערציילט די give and take וואס איז געווען דארט ביי יענעם מעמד, ואשכחתיה נמי לרב ירמי' בר אבא דיתיב וקא בדיק בצומת הגידין, ער האט געטשעקט די צומת הגידין, ואקשי ליה, איך האב אים געפרעגט, לא סבר לה מר הא דאמר רב הונא אמר רב שמיטת ירך בעוף כשרה, דו האלטסט נישט וואס רב האט געזאגט אז ווען די ירך קומט ארויס פון פלאץ איז עס כשר? אמר לי, האט ער געזאגט, אנא מתניתין ידענא, איך ווייס פון א משנה, וואס אין די משנה שטייט בהמה שנחתכו רגליה, וואס מען האט אראפגעהאקט די אונטערשטע פיס מן הארכובה ולמטה פון די knee און אראפ איז עס כשרה. מן הארכובה ולמעלה, פסולה איז עס פסול. וכן שניטל צומת הגידין איז עס פסול. ואמר רב עלה, רב האט געזאגט וכן בעוף, אזוי אויך איז די הלכה ביי א פייגל. ואמרי ליה האב איך אים געזאגט, אי הכי קשיא דרב אדרב, האסט לכאורה א סתירה פון רב אויף איינס אויפן צווייטן, אישתיק האט ער געשוויגן. ואקשי ליה האב איך אים געפרעגט, ודילמא שני ליה לרב בי שמיטה לחתיכה, קענסטו א חילוק צווישן אפגעהאקט אדער ארויס פון פלאץ? ואמר לי האט ער מיר געזאגט, ואת מפרשת שמעתתיה דרב, דו דו ביסט דא מגלה, דו לערנסט דא פשט אין די שיטה פון רב, בפירוש אמר רב, רב האט בפירוש געזאגט די חילוק אז שמיטה כשרה, טאמער ס'איז ארויס פון פלאץ אפילו די ירך איז עס כשר, חתיכה איז אפגעהאקט, פסולה איז עס פסול. ואת מה בידך, so וואס האסטו דא מחדש געווען, וואס האסטו דא מגלה געווען ווען דו ביסט יעצט געקומען? האט ער געענטפערט הכי אמר רב חייא בר אשי אמר רב, שמיטת ירך בעוף טריפה טאמער ס'איז ארויס פון פלאץ איז עס א טרייף. זאגט די גמרא וכן אמר רבי יעקב בר אידי אמר רבי יוחנן, שמיטת ירך בעוף טאמער די פיס איז ארויס פון פלאץ ביי א פייגל טרייף איז עס א טרייף. ואמר רבי יעקב בר אידי אלמלא הוה רבי יוחנן באתרא דאורי בה חברותא להיתירא, ווען רבי יוחנן וואלט געווען אין די פלאץ ווי די אנדערע חברים האבן גע'פסק'נט להיתר ווען די ירך קומט ארויס פון פלאץ, לא פרכת וואלט ער נישט מורא געהאט צו זאגן, אין other words, ער וואלט אפילו נישט געקענט טראכטן אנדערש ווי די היתר, אפילו ברמז, ווייל די מתירים זענען אזוי גרויס און ער וואלט מורא געהאט to respond. דאמר רבי חנינא אמר רבי, שמיטת ירך בעוף איז כשר, ותרנגולת היתה לו לרבי חנינא, רבי חנינא האט געהאט א chicken שנשמטה ירך שלה וואס די פיס איז ארויס פון פלאץ, והביאו לפני רבי מען האט געפרעגט רבי, והתירו לו, רבי האט עס מתיר געווען לאכילה, ומלחה רבי חנינא, רבי חנינא preserved it, ס'זאל last ן פאר א לאנגע צייט, ס'האט געזאלצן ס'זאל בלייבן, והוה מורה בה, ער האט עס גענוצט אלס שימוש, ער האט געזאגט, הלכה לתלמידים, ער האט געזאגט, קינדער, תלמידים הערט צו, קוקטס וואס מ'זעט דא, זה התיר לי רבי, זה התיר לי רבי, ער האט געוואלט מ'זאל געדענקען די הלכה איז מיקל צו זיין. אבער מיט דעם אלעם פירט אויס די גמרא ולית הלכתא ככל הני שמעתתא, מ'פסק'נט נישט אזוי, אזוי ווי די שיטות וואס זענען מיקל להתיר ביי שמיטת הירך, אלא כי הא נאר אזוי ווי די following פסק, דשאל רבי יוסי בן נהורא את רבי יהושע בן לוי, קדירת קנה בכמה, ווי גרויס זאל זיין די לאך ביי א wind pipe וואס פסל'ט די בהמה, וויפיל איז די שיעור, אמר לו האט רבי יהושע געזאגט צו רבי יהושע בן לוי געזאגט, משנה שלימה שנינו, ס'איז א אפענע משנה דף נ"ד עמוד א', א בהמה וואס האט א לאך אין די גרגרת אין די wind pipe, איז כשר טאמער ס'איז עד כאיסר הוא איטלקי, ביז די size פון די coin, אבער anything גרעסער פון דעם איז עס א טרייפה. אמר לו, האט ר' יוסי בן נהורא געזאגט והלא רחל אחת היתה בשכונתינו, אונז האבן געהאט א שעפעלע אין אונזער געגנט שנקדר קנה שלה, וואס די wind pipe האט געהאט א לאך די size פון די מטבע, ועשו לה קרימין של קנה, מ'האט געמאכט א patch, מ'האט געלייגט stitches, מ'האט צוגעדעקט מיט עפעס, וחיתה ס'האט געלעבט. און היות אונז האבן געלערנט אויבן אויף מ"ב עמוד א' אז א טרייפה קען נישט לעבן, די בהמה האט יא געלעבט ווייל מ'האט עס אויסגעהיילט, מוז זיין ס'איז נישט קיין טרייפה, ווייל טאמער יא וואלט עס נישט געקענט לעבן. אמר לו האט רבי יהושע בן לוי געזאגט ועל דא את סומך דו פארלאזט זיך אויף די מעשה, ס'האט זיך אויסגעהיילט, דו פארלאזט זיך וועגן דעם גייסטו מתיר זיין, והלא הלכה רווחת בישראל ס'איז א famous מנהג יעדער איינער ווייסט שוין די פסק אז שמיטת ירך ועוף טריפה ווען סגייט ארויס די פיס פון די socket איז עס א טריפה און קיינער דינגט זיך נישט מיט so דו דינגסט דיך אויך נישט מיט דעם ותרנגולת היתה לו לרבי שמעון בן חלפתא שנשמטה ירך שלה וואס די פיס ארויסגעגאנגען ועשו לה שפופרת של קנה מ'האט געלייגט אזוי ווי א cast אויף די פיס. וחיתה איז געבליבן לעבן, so זעהן מיר לכאורה ס'וואלט געדארפט זיין א טרייפה, אלא מאי אית לך למימר, אלא מאי גייסטו מחלק זיין אז תוך שנים עשר הוה, ס'איז נאך געווען פאר די 12 חדשים, ווען שטארבט א טרייפה? within 12 months, אבער דאס איז נאך געווען פון די ערשטע חלק, פארדעם איז עס געבליבן לעבן. הכא נמי אזוי אויך ביי די קנה, תוך שנים עשר חודש הוה, ממילא איז עס שפעטער געשטארבן האסט נישט קיין ראיות דערמיט, אבער זעהן מיר פון רבי יהושע בן לוי'ס ווערטער אז די פסק איז געווען אז די ירך וואס גייט ארויס פון פלאץ איז א טרייפה, on that note, thank you for listening, have a wonderful שבת. יעצט האלט מען די גמרא דף נ ז עמוד ב', אינגאנצן אונטן, אמר רב אחא בר יעקב, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכריה עליו השלום, דער מאן דחודש'ליכע sponsor רבי צבי יודא פולמאן, לעילוי נשמת זיין טאטע הרב הגאון רבי זרעי זישע ברבי משה אירי עליו השלום. אמר רב אחא בר יעקב, הלכה טריפה יולדת ומשבחת, א טריפה קען געבוירן און קען ווערן בעסער אפילו נאכדעם וואס איז געווארן א טריפה, in other words, די הלכה איז נישט אזוי ווי די תנא קמא וואס מ'האט געהאט אין די ערשטע ברייתא אז א טריפה קען נישט געבוירן, און אויך נישט אזוי ווי רבי שמעון בן גמליאל וואס האלט א טריפה ווערט נישט בעסער, ניין ס'קען ווערן בעסער און ס'קען האבן קינדער. אמר אמימר, הני ביעי דטריפה, לגבי אייער וואס קומען ארויס פון א chicken וואס איז געווארן א טריפה, איז די הלכה אזוי, נ ח עמוד א', שחלה קמא אסירא, די load פון אייער וואס זי געהאט וואס זי געבט ארויס גלייך נאך ווערן א טרייפה איז אסור, פארוואס? היות די אייער געווען אין די סיסטעם, איך מיין די די צייט וואס נעמט פאר א איי ארויסצוקומען איז 21 טעג, so היות די אייער זענען געווען אין די סיסטעם, דאס הייסט פון ווען ס'הייבט אן געווען געפראסעסט אין די סיסטעם, היות ס'איז געווען אין די סיסטעם בשעת ס'איז געווארן א טרייפה איז עס געווארן א טרייפה צוזאמען מיט די rest פון די בהמה, ווייל אמימר האלט אז עובר ירך אמו הוא, די עובר, די איי, איז א חלק פון די גוף פון די בהמה, אזוי ווי די רעכטע פליגל וואלט געווארן א טרייפה ווען די קאפ פון די בהמה ווערט א טרייפה, ס'איז איין חלק, אויב עובר ירך אמו איז די איי וואס איז דעמאלס געווען אינעווייניג א חלק דערפון, און ממילא איז אויך א טרייפה. מכאן ואילך, אייער וואס זענען געווארן געפראסעסט נאכדעם וואס ס'איז געווארן א טרייפה, הוה ליה זה וזה גורם איז דא איז צוויי שותפים אין דעם, ווייל דער זכר ווערט אויך involved און ממילא אין מותר איז עס א מותר, היות ס'איז זה וזה גורם איז עס מותר. איתיביה רב אשי לאמימר ושוין רבי אליעזר די חכמים זענען מודה even though זיי דינגען זיך דארטן ביי א פאל טאמער די ולד בהמה ווערט א טרייפה אדער נישט אבער מיט דעם אלעם זענען זיי מודה בביצת טריפה ביי די איי פון א פייגל וואס איז א טרייפה שאסורה ס'איז אסור מפני שגדלו באיסור זעהן מיר אז די איי פון א טרייפה איז אסור נישט אזוי ווי אמימר אמימר זאגט אז איינמאל ס'איז נאך די די original צייט וואס איז געווארן א טרייפה עט עס זיין כשר. זאגט די גמרא התם בדספנא מארעא אין די ברייתא וואס זאגט אז ס'איז אסור בכל אופן, רעדט זיך ס'איז נישט געווען קיין זכר involved, ס'קען ארויסגעבן די איי סתם פון זיצן אויף די זאמד און ווערן אנגעווארעמט אויף די זאמד, היות די איי איז געבוירן געווארן נאר דורך די עוף טרייפה, אויב אזוי איז דאס nobody else involved וואס איז מותר, ממילא איז עס כולו אסור. די גמרא אין ביעא דף ז עמוד א' זאגט וויאזוי ווייסט מען אויב די איי איז געווארן געפראסעסט דורך א זכר אדער ס'איז געקומען ספנא מארעא, זאגט ער אויב ס'איז נישטא קיין זכר אין די געגנט ביז 60 הייזער, אזוי זאגט די גמרא, דעמאלטס מוז זיין ס'איז נישט געווען דורך א זכר נאר ס'איז געווען ספנא מארעא. פרעגט די גמרא ולישני ליה בשיחלא קמא, קענסט פארענטפערן די ברייתא אז ס'רעדט זיך די first load נאכדעם וואס ס'איז געווארן א טרייפה פארדעם איז עס אסור, ס'איז געווארן אסור צוזאמען מיט די מאמע, זאגט די גמרא אם כן אז די ברייתא רעדט זיך נאר ביי די אייער פון די first load, גדלו זאגסט אז ס'איז געוואקסן באיסור? גמרו מיבעי ליה, ס'האט זיך אנגעהויבן כשר'ערהייט און ס'איז געווארן אסור פון דעמאלטס ווייטער, ס'איז געווארן געפראסעסט אינמיטן די procedure איז עס געווארן אסור. אבער פון לשון הברייתא אז מ'רעדט וועגן א איי וואס איז געבוירן געווארן נאכדעם וואס ס'איז געווארן א טרייפה, ממילא זאגט אמימר איך האב א ראיה כ'קען איינזעצן די ברייתא מיט די איי וואס איז געבוירן געווארן פון זיך אנווארעמען מיט די ערד און ממילא איז עס אסור ווייל ס'איז נישטא קיין גורם ההיתר that's involved. זאגט די גמרא אלא הא דתניא, דאס וואס האבן געלערנט אין א ברייתא אז ולד טריפה, א קינד פון א בהמה וואס איז א טריפה, רבי אליעזר אומר, רבי אליעזר זאגט, לא יקרב לגבי מזבח, ס'איז פסול מ'טאר נישט מקריב זיין די קינד as well. רבי יהושע אומר יקרב מ'קען עס יא מקריב זיין, במאי קא מיפלגי, בשנטרפה ולבסוף עיברו, ס'איז דער עובר געבוירן געווארן, באשאפן געווארן, נאכדעם וואס ס'איז שוין געווען אסור אלץ א טריפה, און ממילא ס'איז involved די טאטע אויכעט וואס איז א היתר. איז רבי אליעזר סובר זה וזה גורם אסור, ממילא אפילו די טאטע איז involved איז נאך אלץ אסור, ורבי יהושע סובר זה וזה גורם איינמאל די טאטע איז involved מותר איז עס מותר, ממילא קענסטו אפילו מקריב זיין די קינד פאר א קרבן פארן באשעפער, מען זאגט נישט הקריבהו נא לפחתך טאמער וואלסט געגעבן פאר אפיציער, ניין, ס'איז דא א involved א טאטע איז דא א היתר, ממילא מעג מען עס מקריב זיין, אי הכי זאגט די גמרא, אדמיפלגי לגבוה אנשטאט צו האבן די מחלוקת אויב מען קען עס מקריב זיין אויפן מזבח, ליפלגי להדיוט זאל מען רעדן פארקערט אויב מען א פשוטע מענטש מעג עס עסן אויב מען מעג עס פשוט מאכן א קרבן פסח דערפון, זאגט די גמרא even though מען קריגט זיך אריין לגבי די הדיוט anyway, אבער להודיעך כח דרבי יהושע דאפילו לגבוה נמי שרי, די גרויסע חידוש איז לויט. רבי יהושע אפילו פארן מזבח אפילו פארן קרבן איז עס אויכעט מותר. פרעגט די גמרא וליפלוג להדיוט להודיעך כח דרבי אליעזר ווי שטארק רבי אליעזר איז מחמיר אז אפילו פאר private citizen אפילו להדיוט נמי אסור איז אויכעט אסור, זאגט די גמרא כח דהיתרא עדיף ליה, ס'איז א גרעסערע קונץ קען נישט שרייבן ווי ווייט ער איז מתיר, די כלל איז אין די גמרא אלעמאל וויל אנכאפן די שיטה וואס איז מתיר מער, פארוואס? צו אסר'ן קען מען אסר'ן מספק, יו קענט גאו ראנג, עס האט נאכגעזאגט די רמ"א, די רמ"א זאגט אז any time ביסט מסופק זאלסטו אסר'ן, אבער ווען צו זאגן איינער זאגט אז ס'איז מותר, דאס איז שוין א גרויסע חידוש, און צו זאגן אז ס'איז מותר אפילו אין די בית המקדש, דאס איז שוין ממש א חידוש פון א חידוש, א גרויסע חידוש, ממילא דאס פאר דעם כאפט מען אן די וועג, כאפט מען אן די חלק אלס כח דהיתרא עדיף. סאו לויט אמימר, רבי אליעזר רבי יהושע דינגען זיך טאמער זה וזה גורם איז מותר אדער אסור. אבער ומודים, ביידע זענען מודה, בביצה טריפה שאסורה, בדספנא מארעא, פארוואס די חד גורם היא, ס'איז נאר דא די מאמע אליינס וואס איז א טריפה ממילא איז די איי אסור לויט יעדע איינעם. נאר אויבן האט די גמרא געזאגט לויט אמימר אז די איי פון די ערשטע load בשעת ס'איז געווארן א טריפה איז אסור, די איי וואס איז געקומען נאכדעם פון דעמאלטס און ווייטער איז מותר. רב אחא סבר לה כרב אחא בר יעקב וואס ער האלט דף נ"ז עמוד ב' אז א טריפה קען געבוירן, ומתני לה לדאמימר כדאמרן, אזוי ווי אונז האמיר געלערנט, אזוי ווי מ'האט געזאגט אויבן, היות ער האלט אז א טריפה קען געבוירן איז שייך פאר די פייגל וואס איז וודאי טריפה ארויסצולייגן נייע אייער און ממילא דארף מען מאכן א חילוק פון די first load versus די צווייטע load וואס איז געקומען נאכדעם וואס איז שוין געווארן א וודאי טריפה. רבינא לא סבר לה כדרב אחא בר יעקב ער האלט אז א טריפה קען נישט ארויסגעבן קיין פרישע אייער, so איינמאל ס'איז געווארן א טריפה it's over. ומתני לה לדאמימר בהאי לישנא I get stuck on bubble gum from time to time איך הייב אן שטאטערן, this was one of those episode. So ומתני לה לדאמימר בהאי לישנא ער רעכנט זעצט איין די ווערטער פון אמימר אויף דעם אופן אמר אמימר הני בעי דספק טריפה ס'איז א ספק טאמער ס'איז געווארן א טריפה לאמיר זאגן א weasel האט עס attacked און כ'ווייס נישט אויב ס'איז געווארן א טריפה דעמאלס אדער נישט. דשיחלו קמיה די ערשטע load משהינן להו איז נאכנישט קיין ראיה אז ס'איז נישט קיין טרייפה ווייל קען זיין ס'איז שוין געווען אין די סיסטעם פאר דעם האט עס ארויסגעגעבן. איז אי הדרא וטענא טאמער ס'ווערט געט ארויס נייע פרישע אייער שריא דעמאלס איז עס מותר ווייל ער האלט אז א טרייפה קען נישט מוליד זיין. די פאקט אז ס'איז יא מוליד נייע אייער איז א ראיה ס'איז נישט קיין טרייפה. ואי לא און טאמער ס'געט מער נישט ארויס קיין פרישע אייער אסירין איז עס אסור ווייל ס'איז at this point האסטו נישט קיין ראיה אז ס'איז נישט קיין וודאי טרייפה ממילא איז די אייער אויך אסור. איתיביה רב אשי לאמימר פון די ברייתא ומודים בביצה עוף טריפה בביצה טריפה שאסורה איז אסור מפני שגדלה באיסור. לויט דער לשון איז די קשיא אזוי, אונז זעהן דא אז א עוף טריפה קען לייגן אייער, לכאורה איז א סתירה אמימר זאגט ס'איז א ספק טריפה, טאמער די אייער וואס איז געבוירן געווארן נאך די ערשטע נאך די ספק, זעהסטו אז ס'איז נישט קיין טריפה, לכאורה זעהן מיר אז ס'איז נאך אלץ אסור, אבער מען האט געזאגט התם בדשיחלו קמיה דארט רעדט מען וועגן די ערשטע load און ממילא איז שוין געווען אין די סיסטעם איז נישט קיין ראיה אז ס'איז א געזונטע פייגל. פרעגט די גמרא אם כן אויב אזוי מ'רעדט וועגן די אייער וואס איז דאך געווען פריער פאר ס'איז געווארן א טרייפה גדלו באיסור, וואס די לשון גדלו איז משמע פון אנהייב איז עס שוין געווען אסור, גמרו מיבעי ליה די לשון וואלט געדארפט זיין די צווייטע חלק פון די process איז געווען באיסור ווייל ס'איז שוין געווען loaded פריער. זאגט די גמרא ביסט גערעכט ניי change די לשון אין די ברייתא, גמרו אונז ווייסט מען ברייתות האט מען anyway נישט אזוי מדייק געווען אזוי שטארק, it wasn't filtered through, proof written over and over again אזוי ווי א משנה, מילא change די גירסא זאג גמרו, באמת רעדט מען נאר פון די אייוועלט פון די ערשטע load, ס'איז שוין געווען אין די מאגן פון די פייגל בשעת ס'איז געווארן א טרייפה און ס'איז געווארן finished נאכדעם וואס ס'איז געווארן א טרייפה, אבער א טרייפה קען נישט לייגן קיין נייע אייער איינמאל ס'איז געווארן א טרייפה. זאגט די גמרא אלא הא דתנן אונז האבן געלערנט אין א ברייתא אז ולד טרייפה, א קינד וואס פון א בהמה פון א טרייפה רבי אליעזר אומר לא יקריב לגבי מזבח מ'זאל עס נישט מקריב זיין אויפן מזבח, רבי יהושע אומר יקרב מ'קען עס יא מקריב זיין במאי קמיפלגי, בהכרח גייט מוזן זאגן כשעיברו ס'איז געווארן טראגעדיג פארדעם ולבסוף נטרפו ס'איז געווארן א טרייפה בשעת ס'איז געווען טראגעדיג, ווייל נאכדעם וואס ס'איז געווארן א טרייפה קען עס שוין נישט ווערן טראגעדיג און געבוירן. ר' אליעזר סבר עובר ירך אמו הוא און ממילא אויב די מאמע איז א טרייפה איז די קינד אויך א טרייפה טאר מען עס נישט ברענגען אויף די מזבח. רבי יהושע סבר עובר לאו ירך אמו הוא ממילא אפילו די מאמע איז א טרייפה, די טראגעדיגע בהמה איז א separate creature פאר זיך און ממילא קען מען עס נאך אלץ מקריב זיין. גמרא אי הכי אויב אזוי אדמיפלגי לגבוה ליפלוג בהדיוט אנשטאט צו זאגן די מחלוקת לגבי די קינד פאר די מזבח וואלט מען געקענט זאגן לגבי כשרות פאר די private citizen. זאגט די גמרא להודיעך כחו דרבי יהושע וואס ער איז מתיר אפילו צו לייגן אויפן מזבח. פרעגט די גמרא וליפלוג בהדיוט להודיעך כחו דרבי אליעזר אז ער אסר'ט אפילו פאר private citizen, כח דהיתרא עדיף ליה איז א גרעסערע חידוש א גרעסערע קונץ מתיר צו זיין ממילא כאפט אן די וועג צו ווייזן די כח פון רבי יהושע אז ער איז מכשיר אפילו פאר די מזבח. so לויט די נוסח אין אמימר, רבי אליעזר רבי יהושע קריגן זיך טאמער עובר ירך אמו אדער נישט. זאגט די גמרא ומודים יעדע איינער איז מודה בוודאי ומודים וודאי בביצה טריפה שאסורה בדשיחלו קמיה די אייער פון די first load וואס איז געווען דארטן פאר ס'איז געווארן א טרייפה איז זיכער אסור, מאי טעמא פארוואס איז פארוואס איז עס אסור? היות וואס די reason פון רבי יהושע האלט די אייער זענען אסור היות ער האלט נישט אז עובר ירך אמו פארוואס זאל ער אסר'ן די אייער וואס זענען געווען אין די בויך בשעת ס'איז געווארן א טרייפה? פארוואס? ווייל ער האלט אז די איי איז גופא היא איז א חלק פון די בהמה אליינס, ס'איז נישט קיין עובר ס'איז א חלק פון די בהמה אליינס ממילא איז אסור. so ווילאנג די אייער זענען נישט געווארן finished זענען זיי connected, די מ'קוקט אריין די די science דערפון, איז דא א process ווי אזוי ס'באקומט נאך א layer, נאך א coating, נאך א coating, so ס'איז א חלק ממש אזוי ווי א אבר פון די פון די chicken און ממילא איז עס אסור. finished אייער וואס זענען נישט connected מיט גידין, מ'האט עס נאכנישט ארויסגעלייגט, ס'איז נאך אלץ אין incubator, ס'ליגט נאך אלץ אין די chicken, זיי הייסן נישט קיין חלק פון די גוף פון די בהמה, אזוי האלט תוספות. די ר"ן האלט אז אפילו אייער וואס זענען מעוררות בגידין מעיקר הדין איז נישט קיין חלק פון די גוף פון די מאמע, ווייל לגבי טריפות זענען זיי אסור מדרבנן. נאר די שאלה איז זייער נוגע לגבי א איי מיט מילך, אויב איז עס א חלק פון די פייגל וואלט געווען אסור צו עסן אזא סארט איי צוזאמען מיט מילך, יא צו מאכן scrambled eggs מיט מילך וואלט געווען א פראבלעם, אויב ס'איז א דבר בפני עצמו איז עס א פארעווע מאכל קענסטו עס עסן מיט מילך מיט cheese no issue. יעצט אויב איז די איי געווארן finished שוין אין די איי בשעת'ן שעכטן, היות מ'האט שוין געענדיגט, לויט תוספות איז עס מותר צו עסן מיט מילך, אויב מ'האט עס נאכנישט געענדיגט, it's not finished completely, האט א דין אזוי ווי די פייגל און ממילא שרייבט דער מחבר אז די מנהג איז שאין אוכלין ביעא אזא סארט איי וואס איז נישט געווען אינגאנצן finished מיט מילך אפילו אויב ס'איז שוין געווארן finished אין די בויך נאר וואס נאר א איי וואס איז ארויס אינגאנצן totally out פון די chicken דאס איז מותר האט מען געפונען א finished איי אינעווייניג זאגט דער מחבר פירט מען זיך אז מ'גייט עס נאך אלץ נישט עסן. פירט די גמרא והלכתא, די גמרא פירט אויס לגבי א ספק טריפה אז בזכר כל שנים עשר חודש, היות מען קען נישט זען די טעסט פון די אייער ביי א זכר, דארף מען ווארטן 12 חדשים צו זיי וויסן זיכער אז ס'איז נישט קיין טריפה, בנקבה כל שאינה יולדת איז עס אסור אלץ ספק טריפה. טאמער גייט עס יא געבוירן, אפילו בתוך שנים עשר חודש, היות ס'האט געבוירן איז עס א ראיה אז ס'איז נישט קיין טריפה, ווייל א טריפה קען נישט געבוירן. so די זכר האט איין טעסט ווארטן 12 חדשים, די נקבה האט צוויי tests, אדער ווארטן 12 חדשים לכאורה, אדער אז ס'לייגט ארויס נייע אייער. נאר אונז האבן געשמועסט די פארגאנגענע וואך, א סימן ביי עוף אז ס'איז כשר אז ער קען גיין against די stream, ס'גייט upstream against די flow פון די וואסער, ער קען זיין אין control against די זמן, against די times, האט מען געשמועסט לגבי א מענטש איז א סימן אז ער איז א איש כשר. similar זעהט מען דא, א סימן אז ער איז נישט קיין טרייפה, ער לעבט 12 חדשים. וואס איז אזוי special וועגן 12 חדשים? ווייל במשך די זמן גייט ער דורך יעדע סארט change of weather, קור וחום, שלג, גשם, חמה, רוח, אלע סארט changes. און די זעלבע זאך מיט א אדם כשר, א מענטש וואס גייט ווייטער און ער וואקסט יעדע תקופה, יעדע נסיון בחייו, ער ווערט נישט נתפעל וואס געשעט ארום אים, איז א סימן אז ער איז א אדם כשר. ס'איז דא א ספר אויף כשרות המאכלים, ער ברענגט ער פון א ספר קדמון, ער שרייבט נישט ווער עס איז, אז ס'איז געווען א איד וואס איז געווען אין א coma פאר אפאר חדשים, ער איז אויפגעשטאנען האט ער דערציילט, מ'האט אים געפרעגט, איינער פון די גדולים האט אים געפרעגט וואס איז געווען דארטן, האט ער געזאגט אז ער איז ארויפגעקומען פארן בית דין של מעלה, און מ'האט דן געווען צו ער זאל אראפקומען צוריק, זאל אים שיקן אויף א U-turn אדער ער זאל בלייבן דארטן אויבן. עס איז אנגעקומען א מלאך סניגור, א א ווי זאגט מען א סניגור? ניין, א קא. defense attorney, און ער האט אז ער האט אלעמאל מקפיד געווען אויף כשרות ווען ס'איז געקומען צו פלייש. בזכות זה זאל ער צוריק קומען דא אונטער, איז געקומען דער prosecutor דער קטיגור, און געשריגן big deal, ער האט געוואוינט אין ארץ ישראל, א גרויסע נסיון, ס'איז א נסיון צו טרעפן טרייפענע פלייש אין ארץ ישראל, you shouldn't be getting any credit דערפון, און מ'האט דן געווען אהין און אהער, ביז ס'איז אנגעקומען נאך א מלאך אז ער איז איינמאל געווען אין אין חוץ לארץ, און ער האט נישט געהאט קיין כשר'ע עסן ברענג גייט ס'איז אים אנגעקומען זייער שווער, מיט דעם האט ער באקומען קרעדיט פאר אלע 60 יאר אין ארץ ישראל וואס ער האט געגעסן כשר'ס. so זעט מען א קליינע זאך וואס אמאל קען מען מיינען ס'איז גארנישט, ס'קומט נישט נישט קיין גרויסע נסיון, אבער מען טוט איינמאל ס'קומט אן שווער דאס קען איבערדרייען זייער זייער זייער, באקומען אסאך credits פאר דעם. so א מענטש קען טון אסאך זאכן בהרגל, און איינמאל טוט ער עס ווען ס'קומט נישט אן לייכט, וועט ער באקומען credits פאר די אלע צייטן וואס ער האט עס געטון בהרגל. אמר רב הונא, כל בריה שאין בו עצם, any בריה וואס האט נישט קיין ביינער, למשל א bug, א worm, א snake האט א spine, אבער פארשידענע worms האבן נישט קיין spines, אינו מתקיים, don't challenge me, I don't know, I'm not a, וויאזוי הייסט דער איינער פון דעם קער פון חיות, veterinarian, veterinarian, okay, close enough, איז, גייסט פרעגן אלע שאלות, אינו מתקיים שנים עשר חודש, קען נישט לעבן קיין 12 חדשים. אמר רב פפא, שמע מינה, הא דמ, שמע מינה מדרב הונא, איך זעה פון די ווערטער פון רב הונא, הא דאמר שמואל, דאס איז שמואל האט געזאגט אז כושית שהתליעה באיבה, א melon וואס איז געווארן ווערעמדיג בשעת ס'איז נאך connected צו די ground, אסורה איז די ווארעם וואס איז אינעווייניג אסור באכילה, מ'איז עובר די לאו פון וכל השרץ השורץ על הארץ, שקץ הוא לא יאכל, היות די vegetable איז נאכאלץ connected צו די ground, איז די vegetable האט א דין אזוי ווי קרקע אליינס, די ווארעם וואס קריכט אין די vegetable האט א דין אזוי ווי א שרץ השורץ על הארץ, ממילא איז עס אסור. יעצט די תורה האט גע'אסר'ט נאר שרצים רמסים וואס זענען געווען אויף די ערד, אבער א ווארעם וואס ווערט באשאפן פון א פירא וואס איז disconnected that's working wirelessly, ס'איז שוין completely disconnected פון די ground, הייסט נישט קיין שורץ על הארץ, ממילא איז עס נישט אסור צו עסן ווילאנג ס'איז נישט ארויס פון די פירא און געגאנגען אויף די ערד, so ווילאנג ס'בלייבט אינעווייניג איז עס מותר צו עסן. איך ווייס ראחמיסטריווקער רבי איז מורא'דיג מקפיד אויף הערינג, הערינג איז דא איז infested מיט ווערים. I don't want to קיין די עדה האלט אז ס'איז אסור, הערינג איז א issue, נאר salmon, לאקס, די סארט הערינגס מ'זאל מאכן פון דעם אויך. אבער די וואס זענען מיקל, די המון עם עסט עס, ווייל ס'ווערט באשאפן אין די פיש. היות ס'ווערט באשאפן אין די פיש, ס'איז קיינמאל נישט ארויס אינדרויסן, ממילא איז דא אויף וועם זיך מיקל צו זיין, דאך פרעג מיך נישט אויב איך עס עס נישט. יעצט אויב די ווארעם איז באשאפן געווארן אין די פירות וואס איז connected צו די ground, עס איז געגאנגען אינעווייניג, לערנט אונז שמואל אז ס'איז כאילו ס'איז אויף די ground און ס'איז אסור. אבער ווילאנג ס'איז נישט געגאנגען אין די פירות, ס'איז נאך נישט געווען קיין שרץ, ס'איז נאך בכלל נישט גע walk ט בכלל, איז עס מותר, even though די, טאמער ס'איז, כ'ווייס נישט ווי ס'איז שייך, כ'ווייס טאמער די איי האט געפלאצט דעמאלסט, איז ס'איז נאך נערגעץ נישט געגאנגען, איז די אפילו די פירות איז נאך connected צו די ground, איז עס מותר. אנדערע ראשונים האלטן אז די ווערים וואס זענען באשאפן אין די פירות זענען connected צו די ground, די second ס'ווערט באשאפן אפילו ס'איז נישט געגאנגען אין ארץ, הייסט עס שוין שורץ על הארץ ווייל ס'איז connected צו די ground, עס איז אסור אפילו אויב ס'איז נאך אלץ נישט געוואקט. אז האסט א שאלה, פרעג א רב, ס'דא רבנים צו וועם צו פרעגן די שאלות. זאגט די גמרא אין ח' עמוד ב', הני תמרי דכדא, די תמרים וואס ליגן אין א פאס וואס מ'האט געטראפן דארטן תולעים, so מ'ווייסט נישט אויב ס'איז געווארן ווערעמדיג פאר מ'האט אפגעהאקט די תמרים, אויב אזוי איז עס אסור ווייל זיי זענען געווארן ווערעמדיג ווען ס'איז נאך געווען מחובר, אדער ס'איז געשען נאכדעם, אויב אזוי איז עס מותר ווייל ס'איז געווען געשען בתלוש. אזוי לערנט רש"י פשט. אנדערע ראשונים זאגן אז רב פפא האט אנגעכאפט דווקא תמרים נישט קיין סתם פירות ווייל די תמרים איז very common ס'זאל האבן ווערים, ממילא דארף מען חושש זיין אפילו אויב מ'ווייסט נישט זיכער אז ס'איז געווארן ווערעמדיג, און אפילו אויב רוב זענען נישט ווערעמדיג נאר ס'איז א מיעוט המצוי דארף מען חושש זיין. און וואס איז תריסר ירחי שתא שריין, נאך 12 חדשים פון ווען מ'האט עס אפגעשניטן איז עס זיכער מותר, פארוואס? ווייל נאך די צייט איז זיכער נישט געבליבן פון די תמרים קיין ווערים וואס זענען באשאפן געווארן בשעת ס'איז געווען מחובר, ווייל תולעים קענען נישט לעבן אזא לאנגע צייט, אזוי רב הונא האט געזאגט ס'קען נישט לעבן קיין 12 חדשים, ס'האט דאך נישט קיין ביינער. יעצט גייט נישט זיין די תמרים נאר תולעים וואס זענען באשאפן געווארן נאכן ווערן אפגעריסן, אויב אזוי דאס איז מותר איז נישט קיין פראבלעם, פארוואס? ווייל היות זיי זענען קיינמאל נישט געווען אויף די ערד, זיי זענען געווען אין א כד א גאנצע צייט, זיי זענען געווען אין די פירות, אויב אזוי איז עס מותר. נאר ס'איז משמע פון די לשון הגמרא אז מען מעג עסן די תמרים נאך 12 חדשים אן קיין בדיקה, ווייל די תולעים וואס זענען באשאפן געווארן אין במחובר זענען שוין מער נישט לעבעדיג, די וואס זענען באשאפן געווארן שפעטער זענען מותר. ווייל even though די תולעים וואס זענען באשאפן געווארן במחובר זענען אסור אפילו לאחר מותם, וואס העלפט מיך אז ס'לעבט נישט? טאמער ס'איז דארט, ס'איז א טויטע ווארעם איז אויך א פראבלעם. דארף מען זאגן אז זיי קענען נישט last ן אזוי לאנג, זיי ווערן צו ערד, ערד איז נישט קיין פראבלעם, אזוי ווי מ'זעט די גמרא כל שאין בו עצם אינו מתקיים י"ב חודש שטייט נישט אינו חי, אינו מתקיים, אינו מתקיים מיינט ס'ווערט צו ערד און ממילא זענען זיי מיקל. אבער נאר רב שיף איז מדייק פון לשון רש"י רב פפא האט מעתיק געווען נאר תולעים וואס זענען געטראפן לעבעדיגערהייט אין די תמרים. זיי זענען זיכער באשאפן געווארן נאכן אפרייסן די תמרים ווייל זיי קענען נישט לעבן קיין 12 חדשים, אבער צו עסן די תמרים אליינס אן קיין בדיקה טאר מען נישט ווייל מען דארף חושש זיין, קען זיין ס'איז געבליבן דארטן ווערים וואס זענען באשאפן געווארן במחובר און זענען געשטארבן און מען קען נישט אננעמען, מען קען נישט מיקל זיין גרינגערהייט אז ס'איז געווארן צו ערד, טאמער דו זעסט דארטן א ווארעם טאר מען עס נישט עסן. אמר רב, לית בקא בר יומא, ס'איז דא א סארט פליג וואס האט א מין פליג וואס שטעכט אזוי ווי א בי, ער קען נישט לעבן מער ווי א טאג, די total life span איז 24 hours, ולית דודא בת שתא, ס'נישטא קיין פליג וואס לעבט א גאנץ יאר, פארוואס די life פון א פליג קען נישט זיין מער ווי 12 חדשים. אמר ליה רב פפא לאביי והא אמרי אינשי, מענטשן פלעגן זענען געוואוינט צו זאגן שב שני אימרי בקתא מבקא, זיבן יאר האט די female פליג מורד געווען אין די זכר פליג און נישט געוואלט רעדן צו אים, דאמרה ליה ווייל זי האט געזאגט חזיתיה איך האב געזען לבר מחוזא, א מענטש איז פון די שטאט מחוזא איז דסח במיא איז ארויסגעקומען פון די שוויץ, he was 500 pounds, וסליק ואכריך בסדינין, דו האסט האסט דיך האט זיך ארומגעוויקלט דארטן מיט א גרויסע bathrobe, ואותיבת עליה ומצית מיא, דו האסט דיך מיטגעכאפט מיט די bathrobe, און האסט גע suck ט זיין בלוט, ולא ידעת לי, האסט מיך גארנישט געזאגט דו האסט א נייע customer, האסט גענומען דער מענטש וועגט 500 האסט נישט געקענט share ן אביסל, האסט עס צוריקגעהאלטן, האסט מיר גארנישט געגעבן, און ממילא האט זי מורד געווען און זי האט she didn't stay loyal. צייט וועגן די בני מחוזא. ס'איז א משל, ווייל די בני מחוזא זענען געווען באוואוסט אלס גראבע פעטע בעלי תאווה. chicken איז זיי נישט גוט געווען, עוף איז זיי נישט גוט געווען, chicken האבן זיי געדארפט האבן. יא, על כל פנים, ממילא איז די משל אויף זיי. די תפארת יעקב זאגט אז די אמרי איז א משל פאר מענטשן וואס לייגן אוועק, they stack millions, זיי לייגן אוועק געלט, זיי געבן אפילו נישט פאר די משפחה, זיי האלטן די געלט פאר זיך, דארפן האבן נאך, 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 נאך. דער פליג האט אזא 500 pounder, האט גענוג, ער קען זאל נאגן א גאנץ לעבן, 20 דורות האט ער נישט פערטיג געווען, וואס גייט דיך אן צו share ן? ניין, ער דארף עס האבן, ער דארף reserves. די מענטשן וואס האלטן אוועק, לייגן אוועק, store ן געלט און האבן גארנישט דערפון. אין לאנדאן איז געווען א גרויסע גביר וואס וואס מ'האט די גאווערמענט האט אוועקגענומען געלט פון די foundation. ס'איז געלעגן אזוי לאנג, ס'איז דא א expiration date, זיי האבן עס נישט ארויסגענומען, ער האט זיך נישט געקענט ברענגען צו טיילן, ס'איז געלט וואס דו מוזט טיילן anyway, אז נישט צאלסטו עס פאר taxes. מ'האט עס אוועקגענומען ווייל ער האט עס נישט, ס'איז געלעגן אזוי לאנג ס'איז וואס האסטו געהאט דערפון? נישט די צדקה און נישט און ס'איז געגאנגען צו די government, נעבעך ס'איז א רחמנות, ס'איז א זכות צו קענען געבן, נישט זוכה געווען צו די זכי' זאל קענען געבן. על כל פנים, אבער וואס זעהן מיר פון דעם? אז א בקר, דער פליג קען לעבן 7 יאר, אונז האבן פריער געשמועסט 24 hours, what's going on? אמר ליה, דאס איז געווען נאר חתונה געהאטערהייט, יא? נישט ווען די spouse איז געשטארבן, so ס'איז געלעבט אסאך סאך מער. אמר ליה, האט ער געזאגט צו אביי, האט אביי געענטפערט ולטעמיך לויט דיר, הא דאמרי אינשי וואס מענטשן זאגן, שיתין מני פרזלא, 60 weights, די אייגענע weight, תלא ליה לבקר בקורנסי, טראגט די פליג אויף זיין אנטענע. יא, ס'איז א משקל פון 100 silver coins. so מ'זעט אין די גמרא אסאך פון די לשון, די 60, אבער על כל פנים, ער טראגט עס דארטן אויף די אנטענע, אויף זיין שטעכער, און 60 מאל, א גרויסע ריזיגע amount. מי איכא, מיינסטו דען טאקע אז א פליג, א bee קען טראגן אזוי פיל? נאר וואס דען? איהי גופיה כמה הוי, ווי גרויס איז דען די גאנצע weight פון די פליג? ס'קען דאך נישט זיין אז זאל טראגן 60 coins אויב ער אליינס וועגט א fraction פון איין coin. אלא נאר וואס דען? במאני דידהו, מ'רעדט אין די געלט פון די פליג. In other words, whatever they use as coins איז זייער ביזנעס איז דארטן, ס'איז דא transactions דארטן, יא, אונז פארשטייען, ס'איז א משל, איז whatever, 60 מאל, אזוי קען טראגן סאך מער ווי מען וואלט זיך פארגעשטעלט. אויב אזוי, מ'רעדט וועגן זיינע measurements, הכא נמי בשני דידהו, רעדט מען וועגן זיינע numbers, זיינע יארן, די 7 יאר רעדט מען נישט human יארן, אזוי ווי ס'איז דא להבדיל dog years, איז דא human years, און ס'איז דא ant years, ס'איז דא bug years, און ממילא קען מען דעם אביסל פארשטיין, כי אלף שנים בעיניך כיום אתמול כי יעבור, אונז טראכט מען ווי אזוי, וואס מיינט דאס, אבער אונז טראכט מען די bug, די bug לעבט איין טאג, די bug האט אבער שוין בית לעבן 7 יאר אין זיין טאג, אין די איין טאג, יא, אונז לאכט מען פון big deal, טראגן זיי, ער מאכט שוין שלום נאך 7 יאר, יא, ער מאכט מיט, ער מאכט שלום, ס'טוט זיך, אבער על כל פנים, די אייבערשטער קוקט אויף אונז, נעבעך דו נאריש מענטש, וואס שלאגסט דיך מיט דיין שכן, וואס שלאגסט דיך מיט דיין חבר, ווי לאנג ביסטו דען דא, big deal, כאלף שנים בעיניך כיום אתמול כי יעבור ושמירה בלילה. אבער זעהן מיר דא א אינטערעסאנטע זאך, די גמרא האט דא געברענגט צוויי מימרות דא, אמר ליה רב פפא לאביי והא אמרי אינשי, נאכדעם האט אביי צוריק געפרעגט הא דאמרי אינשי, מען רעדט דא וועגן fables וואס מענטשן רעדן, און די גמרא ברענגט ראיות דערפון און פרעגט קשיות דערפון, סא די גמרא אין בבא קמא דף צדיק בית ברענגט א רשימה פון מאמרים, מאמרים פון וואס מענטשן זאגן, און ער ברענגט סמכות דערפון, פון פסוקים, פון און backs it up. ס'איז לעצטנס געדרוקט געווארן א קונטרס פון די, א גאנצע קונטרס פון די חתם סופר, מאמרים וואס זענען מימרות וואס מענטשן זאגן, די מאמע האט געזאגט, די באבע פלעגט זאגן, מאמרות וואס כלל ישראל זאגט נאך דורות דורות, און ברענגט דערפון אויך סמכות פון פסוקים, מאמרי חזל, אלעס האט ער מקור. ניין אסור, מ'האט געלערנט דארטן א משנה בכורות. בהמה בעלת חמש רגליים, א בהמה וואס האט פינף פיס, או שאין לה אלא שלש ס'האט נאר דריי פיס, הרי זה מום. אונז ווייסן מיר אז א בכור איז קדוש, right? מ'דארף עס געבן פארן כהן. און מ'איז עס מקריב אויפן מזבח. די בעל הבית וואס, ווער איז די בעל הבית פון די קרבן? פון די בהמה, דער כהן ווערט די בעל הבית, ער קען עסן די פלייש אין ירושלים, אזוי ווי any אנדערע קרבן. טאמער האט עס א מום קבוע, גייט עס צו כהן שעכטן, ער גייט עס עסן ווי ער וויל, אזוי ווי א רעגולער barbecue, א רעגולער שטיקעלע פלייש, ער קען טון דערמיט ווי ער וויל. וואס הייסט א מום קבוע? רעכן דא אויס. יא, go ahead. א camel האט פינף פיס, okay. ווי? okay, ווי איז די פיפטע פיס? דאס א camel, I don't know, א camel זאגט ער קען קען זיך אראפלייגן ווען ער זעצט זיך אוועק קען ארויסרוקן פון די פון די stomach קען ארויסרוקן נאך א פיס, אדרבה קוק עס נאך, share מיט די עולם די information, I never heard of it but איך דינג זיך נישט, איך ווייס נישט. אבער ער זאגט דא א בהמה, א camel איז נישט קיין בהמה. so מען רעדט וועגן א מום פון א כהן, א בכור, זיכער נישט קיין camel. so א בהמה בעלת חמש רגליים, אדער ס'האט נאר דריי, איז עס א מום און ממילא האט עס א דין אזוי ווי חולין. אמר רב הונא, לא שנו אז בעל מום, ס'איז א בעל מום only און ס'איז נישט קיין טריפה, אלא שחסר ויתר ביד, אז די עקסטרא אדער missing פיס איז די front צוויי, אבל חסר ויתר ברגל, טאמער ס'דא צוויי, טאמער ס'דא דריי אדער נאר איינס פון די rear פיס, טריפה נמי הויא, נישט נאר ס'איז נישט כשר, ס'איז א טריפה, נישט נאר נישט נאר ס'איז א בעל מום, נאר ס'איז א טריפה אויך און מ'טאר עס נישט עסן. מאי טעמא, פארוואס ווערט עס א טריפה? ווייל כל יתר כנטול דמי, אונז האבן א כלל אין שס, א זאך וואס איז עקסטרע איז אזוי ווי ס'איז נישטא, so דער וואס האט פינף פיס איז אזוי ווי ס'האט נאר דריי פיס, ס'איז א טריפה ווייל ס'פעלט, ס'איז א שמוטת הירך, ס'פעלט א ביין, פעלט א פיס און ממילא איז עס א טריפה. ההיא כוותא דהוה ליה דהוה לה תרתי סניא דיבי, ס'איז געווען א מעשה, א מענטש האט געהאט, די בהמה האט געהאט צוויי special קישקעס, so ס'הייסט, כ'האב פונקט געזען די blind, ס'דא א ווארט פאר דעם וויאזוי מ'טייטשט עס, מ'ווייסט וואס דאס איז, ס'דא א, basically ס'איז, די קישקעס גייט אויף אזוי ווי א dead end. און ס'איז אזוי ס'קומט גארנישט צוריק ארויס פון דארטן, so די עסן, די waste וואס איז דארטן איז אלט אלט אלט, ס'איז אזוי עקלדיג אז אפילו די וואלף וויל עס נישט עסן, די blind, איך געדענק נישט וואס, אייתוהו לרבינא האט מען עס געברענגט צו, so די בהמה האט געהאט צוויי, אייתוהו לרבינא האט מען עס געברענגט צו רבינא וטרפא מדרבינא און ער האט עס גע'פסל'ט ווייל כל היתר כנטול דמי, ס'האט א עקסטרע, אויב אזוי איז עס א טרייפה. ואי שפכין להדדי, טאמער ס'האט א bridge וואס connect די צוויי, כשרה עט עס זיין כשר, פארוואס? ווייל ביידע זענען considered איין גרויסע organ, ס'נישט קיין צוויי אנדערע, ס'דא פשוט א connection וואס split in two, ווייל טאמער ס'דא א flow פון איינס צום צווייטן איז עס כשר. ההיא גיבסא, נאך א מעשה פון א בהמה, מ'האט געטראפן דארטן דהוה נפקא מבי כסא לאובילה, ס'איז ארויסגעגאנגען, שמועסט דאך א בהמה האט פיר stomachs, ס'איז ארויס געווען א connection פון די בית הכוסות אריין אין די המסות. so סבר רב אשי למיטרפה האט רב אשי עס געוואלט פסל'ען ווייל ס'האט א עקסטרע קישקעס דארטן, יעדע עקסטרע איז כל היתר כנטול דמי. אמר ליה רבינא מר אמר ליה רבינא מר בר חייא לרב אשי כל הני חייבי בריותא הכי אית להו, אדער מיינט עס די די געזונטע בהמות פון די היינטיגע דור, אדער מיינט עס די אלע בהמות וואס פאשען אינדרויסן האבן די עקסטרע pipe, אויב אזוי דאס איז נישט considered קיין יתר, היות ס'איז common איז עס נישט קיין טרייף. ההיא גיבסא, נאך א מעשה פון א בהמה, דהוה מעברא מבי כסא לכרסא, ס'האט געהאט א bridge, ס'איז אריבערגעגאנגען פון די בית הכוסות צו די כרס, different stomachs, סבר מר בר רב אשי להכשירה האט געוואלט זאגן ס'איז כשר, אזוי ווי אונז האבן פריער מכשיר געווען צווישן בית הכוסות און די המסות. אמר ליה רב אושעיא האט רב אושעיא געזאגט אטו כולהו בחדא מחתא מחתינן, דו גייסט אלץ אריינלייגן, מחתינן דו גייסט אלץ אריינלייגן אין איין גרויסע pile, דו קענסט נישט צוגלייכן איין פאל צום צווייטן, ס'זענען אנדערע הלכות, היכא דאיטמי איטמי, ווען חזל האבן עס געזאגט אז ס'איז okay איז עס okay, ביי די פאל פון די צינור ווען צווישן בית הכוסות און די המסות איז עס איז עס okay, אבל היכא דלא איטמי, דא ביי די פאל צווישן די כרס און די בית הכוסות לא איטמי, אויב אזוי דו האסט נישט קיין מסורה אז ס'איז okay, איז עס א פראבלעם, so אויב אזוי איז די בהמה א טרייפה ווייל כל יתר כנטול דמי, ס'איז כאילו ס'פעלט די main אבר, אויב אזוי ס'פעלט איינעם פון די stomachs איז עס א טרייפה. היה נתן בר שילא רב טבחיא דציפורי, נתן בר שילא געווען די main משגיח פון כשרות, די main butcher, ער האט א עדות געזאגט פאר רבי לפני רבי על שני מנעיים היוצאים מן הבהמה כאחד, טאמער איז דא צוויי stomachs, צוויי קומט ארויס איינס דא, עס קומט ארויס פון די קיבה פון די בהמה, איינס פון די ראש הקיבה און איינס פון די מיטן, שהיא טריפה אז ס'איז א טריפה. וכנגדם בעוף, די זעלבע זאך ביי עוף טאמער קומט ארויס צוויי פון די קרקבן, כשרה עט עס זיין כשר, so די בהמה איז עס א פראבלעם, ביי די קרקבן ביי די פייגלעך קען זיך עס מאכן מער common און ממילא איז נישט קיין פראבלעם, אבל במה דברים אמורים אז די בהמה וואס האט א double מאגן איז א טריפה, שיוצאין משני מקומות, ס'גייט ארויס פון די קיבה איינס at the top און איינס אינמיטן. אבל יוצאין ממקום אחד, טאמער ביידע קומען פון די אנהייב, they just split in two, וכלין עד כאצבע, זיי finish ן זיך נישט ווייטער אפגערוקט ווי א פינגער, כשרה עט עס זיין כשר. יעצט פליגי בה רב אמי ורב אסי. חד אמר איינער זאגט הוא דהדרא וערבא, ס'דארף זיין ס'זאל זיך נאכאמאל reconnect ן, וחד אמר אף על גב דלא הדרא וערבא even though ס'גייט נישט צוריק, ס'ווערט נישט reconnected איז עס נאך אלץ כשר. זאגט די גמרא בשלמא למאן דאמר הוא דהדרא וערבא היינו דקתני, עד כאצבע ס'דארף זיך ענדיגן ביז א פינגער, ווייל דעמאלס קומען זיי צוריק און זיי ווערן צוריק united. אבער אלא למאן דאמר אף על גב דלא הדרא וערבא אפילו עס ווערט נישט אויסגעמישט, מאי עד כאצבע וואס א חילוק אויב ס'קומט צוריק ס'ענדיגט זיך ביז א פינגער, ס'קען זיין completely separate איז נישט אויך נישט קיין פראבלעם, זאגט די גמרא עד כאצבע ולמטה, ווען ער זאגט עד כאצבע מיינט עס זאל נישט זיין ביז די end ממש פון די פון די organ ביי די פי הטבעת ווייל דעמאלס וואלט עס געווען א פראבלעם פאר די garbage ארויסצוגיין די waste ארויסצוגיין איז עד כאצבע איז נאך כשר. רבי יהודה אומר רבי יהודה זאגט אם ניטלו הנוצה טאמער מ'האט ארויסגענומען די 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 down פעדערן יא וואס מ'פילט אן די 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 קישענעס מיט פסולה איז עס פסול so ס'איז basically א א featherless chicken די קליינע פעדערן פעלן איז עס פסול אמר רבי יוחנן רבי יהודה ורבי ישמעאל אמרו דבר אחד אז טאמער ס'פעלט די פעדערן איז עס פסול און מ'זעט אז די פעדערן איז considered ממש אזוי ווי פעל so איז רבי יוחנן מסביר רבי יהודה הא דאמר אונז האבן יעצט געזאגט אז ער האלט אז טאמער ס'פעלט די קליינע פעדערן איז די פייגל א טרייפה אזוי ווי א גלידה גלידה מיינט ס'איז אפגעשיילט אינגאנצן סקילי ס'האט נישט די פעל, so אויב אזוי זעהסטו אז ער consider ט די פעדערן פאר פעל און טאמער ס'פעלט איז אזוי ווי ס'איז גלידה ס'פעלט די פעל אויב אזוי איז עס א טרייפה. רבי ישמעאל זעהסטו די יסוד דתנן אונז האבן געלערנט אין א משנה רבי ישמעאל אומר הנוצה מצטרפת די די פליגלעך די די feathers זענען זיך מצרף מיט די פעל און די פלייש פון א חטאת פון א פייגל משלים צו זיין צו די שיעור כזית לגבי די מחשבה פון פיגול למשל אויב ער האט געמאכט מליקה פון די פייגל אויף די חטאת על מנת צו עסן א כזית פון די פעל plus די פעדערן חוץ לזמנה איז עס פיגול, צוזאמען קענען זיי ווערן די שיעור, און דער וואס עסט די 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 חלק פון די פעדערן מיט די עור עט זיין חייב כרת. זעסט אז רבי ישמעאל האלט אויכעט די feathers זענען א חלק פון די עור, אזוי ווי רבי יהודה האט געזאגט אין אונזער משנה, יעדע איינער האלט איז מסביר די די דין פון די צווייטע ווייל ביידע קומען פון די זעלבע יסוד, ס'הייסט אזוי ווי א פעל ממילא איז עס ווערט עס א טרייפה. אמר רבא, דילמא לא, קען זיין ס'איז נישט קיין ראיה און מ'קען מחלק זיין. עד כאן לא קאמר רבי יהודה הכא אז די קליינע feathers איז considered אזוי ווי skin, אלא לענין טריפה דליכא מיגן דמייגן עליה, ווייל ס'נישטא קיין protection, ס'גייט שטארבן פון די weather changes און פארדעם איז עס א טריפה. אבל לענין פיגולא, אבער לגבי מפגל זיין די פייגל זאל ווערן א פיגול אלץ חוץ לזמנו, כרבנן סבירא ליה קען זיין אז רבי יהודה האלט אזוי ווי די חכמים וואס דינגען זיך אויף רבי ישמעאל זיי האלטן אז די פלימע קען זיך נישט מצרף זיין מיט די פעל צו א כזית ווייל די פלימע די feathers זענען נישט ראוי לאכילה און ס'האט נישט חל געווען אויף דעם קיין מחשבת פיגול צו ווען ער וויל מפגל זיין די קרבן, מה שאין כן די עור פון די פייגל וואס איז ראוי לאכילה, איז דארט איז שייך אכילה, די מחשבת אכילה מפגל צו זיין. ועד כאן לא קאמר רבי ישמעאל התם אז די פלימה איז מצרף מיט די עור אלא לענין פיגולא, נאר לגבי די חלק ס'זאל ווערן פיגול אז די פלימה איז אויך considered אזוי לאכילה, ס'איז ראוי לאכילה אזוי ווי די פעל איז חל אויף דעם מחשבת אכילה. אבל לענין טריפה קען זיין רבי ישמעאל האלט אז אגינא לא מייגן, די feathers זענען טוען נישט באשיצן אזויפיל און ממילא אפילו אויב מ'האט זיי אוועקגענומען וועט די פייגל נישט ווערן קיין טריפה וועגן דעם. On that note, thank you for listening and have a wonderful evening. א גוטע וואך.